Sam 21. Vualzawlna ziaka kipahthugenna. Toupa aw, kumpipa tuh na hatna ah a nuam dinga, na hotdamna ah nuamsa na zou zen in chia. A lungtang deihlam na pia a, a muk a thil nget na phal lou kei hi. Hoihna a vualzawhnate'n na dawn a, dangka-eng siangthou kumpi lukhu na khusak hi. Aman hinna a hon ngen a, na pia a, tangtawn tangtawn a damna. Na hotdamna ah thupina a lian mahmah ahi, pahtawina leh thupina amah tungah na nga zel hi. Tangtawn adingin vualzawlna liantak muin na bawl a, na maa nopsakna in na kipaksak hi. Kumpipan Toupa a muang a, tungnungpen zahngaihna ziakin a ling kei ding hi. Na khutin na melmate tengteng a zong khe vek ding a, na khut taklamin nang hon doute a zong khe ding hi. Na heh hun chiangin amau haltuina meikuang lutlut bangin na bawl ding. Toupan amau hehin a valh khin ding a, mei a kangmang mai ding hi. A gahte uh lei akipan na hihmang ding a, a suante uh mihing tate laka kipanin na hihmang behlap ding hi. Na tungah thil gilou hih a tum ua, thil gilou a ngaihtuah khia ua, a hih tangtung thei ngal kei uhi. Nang amau na kiheisak dek a, na thalpeu khaute a maitang uah laisa in na bawl ding hi. Toupa aw, na hatna ah pahtawiin hong om in, huchiin na thilhihtheihna phat inla ka sa ding uhi.